און האט איר זכרונות פון סיביר? כ'האב אפאר. די וואס איז אמוויכטיגסטן פאר מיר געוועזן איז ווען דער טאטע איז אוועק מיט דער רוסישע ארמיי, און איך געדענק ער האט זיך אראפגעלאזט אויף די קניען, געעפנט זיינע הענט ברייט איך זאל אריינלויפן אין די הענט, און איך האב אוועקגעלייגט מיין פנים אויף זיין יוניפארם און כ'האב געטראכט, אוי דאס קראצט שוידערליך, און טאטע געגעבן א קוש און א קוש דא און א קוש דארטן און ס'האט נישט וויי געטאן, און דאס האבן מיר זיך געזעגנט. איך האב אים קיינמאל נישט גערופן אנדערש ווי פאפוטשקא אין רוסיש. די אנדערע זאך איז נישט וואס איך געדענק נאר א געפיל, א דער געפיל אז כ'בין קאלט, ס'איז מיר קאלט, אז איך קען נישט ווערן ווארעם, אז איך ווייס נישט ווי אזוי זיך צו ווארעמען די הענט און די פיס, אלעמאל קאלט. און די מאמע האט געזאגט ס'מאכט נישט אויס ווי זיי האבן געפרובירט צו מאכן דאס שטיבעלע וואו א גאנצע ריי מענער און פרויען האבן געלעבט צוזאמען, איז עס קיינמאל נישט געוועזן ווארעם אפילו מיט א פייערל, זיי האבן נישט געהאט מסתמא קיין צוגעגעבן ווי זאגט מען אין ענגליש די cladding צו מאכן צו האלטן זאכן ווארעם און הייס, די insulation, אינסולאציע. די אנדערע זאך וואס די מאמע האט מיר דערציילט, ס'איז נישט געוועזן קיין nappies, האט מיין מאמע און אירס א פריינד צעריסן צוויי נאכט-העמדער, לאנגע נאכט-העמדער, און די מאמע האט געזאגט אז זיי האבן אלע דעצידירט, אלע פרויען און מענער, אז איך מוז ווערן שנעל אראפגיין פון די nappies, אז איך אז איך מוז ווערן שנעל toilet trained. מיין מאן פלעגט לאכן ווען איך פלעג האבן אזעלכע מינדערווערטסקייטן, פלעגט ער אלעמאל זאגן ס'איז אלץ צוליב דעם וואס מ'האט דיך געמאכט toilet training, אז זיי וואלטן דיך געלאזט אזוי וואלסטו געוועזן okay, אלעמאל, ס'איז געווארן א וויץ אין דער משפחה, toilet training, okay, נישט גוט. איינס איז א געפיל און דער אנדערע איז וואס איך געדענק.